Нилъее бокьун буго кинаб жо гьаб, гьаб бакӀалда гӀаги чӀезабизе. Бищун берцин букӀана гъоб тӀоцебе ккаралда чӀун рукӀарал. Бищун берцин букӀана гъоб. Аллагьасеги, гӀадамазеги, кинасе Аллагь. Гьеб гӀезегӀан захӀматаб суал буго, гьелъул кьогӀлъи лъачӀезе бичӀчӀуларо. Нужеги батӀав лъали лъачӀого батила, диеги бихьараб буго гьеб. Дирги яцалъул вас гьединго хварав вуго, гьединго арав вуго. ГӀезегӀан захӀматаб суал буго гьеб, бигьаго лъиданиги абизе кӀоларо, жакъа ГӀалигун кӀалъалеб мехалъ киндал, аза-азарго баркала гъосиеги, гъоб магӀна бугеб рагӀи бичӀчӀараб мехалъ. БичӀчӀараб мехалъ жакъа гьелдалъун хутӀизе гьечӀелъул метерги сезеги. Ну, цогиги дие ниж киналго гьаб хӀакимзабиги, районалъул жамагӀатги, нижер ракӀ гьанир рачӀаялъулги магӀна цогиги буго. Нилъ гьанир школада данделъи буго гьаб ал школа. Школа, учреждение, хӀукуматалъул заведение руго гьал. ХӀукуматалъ турал нужее лъай кьезе, нужее хӀалтӀизе. Гьаниб цо гӀагарлъи, чи, учитель гьаб рахъалда, цогидал гӀагарлъиялъул учитель гъо вукӀулеб жо буго гьеб. Амма лъимал гьелдалъун. Гьезие лъималзе, ругел лъималзе захӀмат гьелдалъун бегьуларо. Нуж учительзаби, нуж воспитателял, нуж тохтурзаби, нуж цоги-цоги ругел хӀукуматалъул хӀалтӀул ругел чагӀи, нуж рукӀизе ккола рокъов, жодорго рокъов, нужерго гӀагарлъиги тун, хӀалтӀуда киналго, нуж киназего насихӀат рукӀизе ккола. Гьеб жо нуж бичӀчӀизе ккола нужее. БичӀчӀуларезе абулеб буго, лъиник хӀинкъи кьолеб гьечӀо, гьарулеб буго нужеда. Нужее жо-жоего лъикӀалъ. Нужеего лъикӀалъ нуж гьеб болоталъ къватӀир рачӀизе, гьениса жаниб цӀачӀого нуж рукӀизе, чӀейин абе. ЧӀечӀони. Суд гьаниб буго, прокурор гьаниб буго, полиция гьаниб буго, районалъул администрация гьаниб буго. ХӀалтӀусаги рахъизе руго. ТамихӀги гьабизе буго, чӀечӀо. Ну, гьарулеб буго, нужее чӀейин абун. Аллагьасе гӀоло, гӀадамазе гӀоло, нужее гӀоло. Дие бокьун буго, дица дирго гӀагарчи гурогуи, гӀезегӀан заманалъ, гӀезегӀан чанго соналъ нужер гьанив абго школалда директорлъун хӀалтӀулеван Исмаил-хӀажи. Гьезда хадув кӀиун, гьейги вацин дица аскӀов. Дица аскӀов гьанив судья вугьан, нужее кинаб лъала БатагӀали Сайдбекович. Гьанив прокурор Мурадис Амар-хӀажиевич, гьанив начальник полиции МухӀаммад Асудинович, гьанир дир кинал заместителал, гьанир руччабазул рахъалъан гьанир руго дирго гьеб заместитель женсоветалъул гьеб. Ниж киналго нужехъ рачӀун вуго. Нижее жо кьейин абун рачӀарал гьечӀо ниж. Ниж абун нужеего лъикӀалъ. Гьеб жо жакъа те, лъугӀизабе. Жанисеб шайтӀан къватӀибе биччай.